Si, awe nos ta inicia e campeonato 25, 26. Nos a cuminsa un tiki mas laat cu aña anterior. Tabatin su motibonan, di cual nos a informa e clubnan tambe. Esey a duna e clubnan tambe mas tempo pa prepara nan mes hopi bon pa campeonato. E biaha aki nos a haci un pre-event tambe, dus no manera custumber cu nos ta djis anuncia inicio di wega. Bo ta wak tog un bon ambiente, wak e hungadornan di otro team, directiva di otro team prome cu e wega tog bin hunto kinan, un tiki gezellig. Mi ta hopi contento cu e forma con e staff y e team cu a prepara esaki a haciele. Ya, nos tin tres persona ta dedica campeonato na dje cu nos ta bay anuncia tambe durante e wega. Sigur personanan cu a duna un contribucion hopi grandi na futbol. Teamnan ta bon prepara y mi ta sinti cu nos ta bay tin un bon nivel di campeonato. Y ya, e pregunta grandi hopi ta bisa si nos ta cuminsa programa weganan na Stadion Guillermo Trinidad. Esey ta idea. Una bes nos ta pendiente pa una bes nos haya e luz berde, esey e green light, nos lo cuminsa programa weganan eden tambe. Bon, den e division honor, manera nos tur sa, ta cuminsa cu dies. Den e division uno nos tin total diescinco. Ya, division dies nos tin e sistema tambe cu despues di e prome ronda, e prome seisnan ta clasifica den e Liga Oro y di cual e numbernan shete pa dies lo join e miho ocho ekiponan di division uno, den cual anan lo hunga e Liga Plata y e otro lo hunga Copa Division un. Dus mesun sistema di aña anterior. Nos tur sa cu una bes e yega den oro e teamnan ta bay ta hopi mas competitivo y mi ta kere esey tambe lo bay mustra riba e nivel di futbol cu ta bay tin pa e campeonato aki. Bon, no, reglamentariamente no tin edad minimo cu un hungador mester tin. Logicamente ta responsabilidad di cada ken pa e hungador tin fisicamente si ta bon prepara pa e nivel di e wega.